Illa yiwen urgaz, isem-is Nikudimus, d ccix. Iruḥ deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, nessen keččini d lɛalem i d-yusan sɣur Ṛebbi, imi ula yiwen ur izmir ad ixdem leɛlamat-nni i txeddmeḍ, ma ur illi ara Ṛebbi yid-s." Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "S tidet, s tidet, qqareɣ-ak, ma yiwen ur d-ilul ara seg yiwsawen, ur izmir ara ad iẓer ddula Ṛebbi." Nikudimus yenna-yas: "Amek izmer bunadem ad ilal ma d amɣar? Ɛni izmer ad ikcem abrid nniḍen ɣer tɛebbuḍt n yemma-s ad ilal?" Ɛisa iǧaweb-it: "S tidet, s tidet, qqareɣ-ak, ma yiwen ur d-ilul ara seg waman d Ṛṛuḥ, ur izmir ara ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi. Ayen ilulen si lǧetta, d lǧetta. Ayen ilulen seg Ṛṛuḥ, d ṛṛuḥ. Ur ttewhim ara deg wayen i ak-nniɣ, issefk ad tlaleḍ abrid wis sin." Imiren llan imeslayen-agi, ifka-d lmital. Akken Musa isseɛli azrem di lxali, akka i yessefk ad ittuseɛli Mmi-s n bunadem, iwakken kra n win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit, armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, iwakken kra n win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Alaxaṭer Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Mmi-s ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem ɣef at ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken yis. Win yumnen yis ulac aḥkam fell-as. Lameɛna win ur nettamen ara yis, illa ayagi aḥkam fell-as, alaxaṭer ur yumin ara s yisem n Mmi-s Ṛebbi lwaḥid. D wa ay d aḥkam-nni, mi d-tusa tafat ɣer ddunit, medden d ṭṭlam i ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Alaxaṭer kul yiwen ixeddmen ccer, ikreh tafat, ur d-ittas ara maḍi ɣer tafat, amar ad ḍehren lecɣel-is. Ma ur tuminem ara mi awen-heddreɣ ɣef leḥwayeǧ n ddunit, amek ara tamnem mi ara awen-heddreɣ ɣef leḥwayeǧ n yigenni? Ṛebbi yenna-yas i umɣar-nni: "Issefk ad tlaleḍ abrid wis sin." Mi ara nlal abrid wis sin, talalit-nni tettili sɣur Ṛebbi. Issefk mkul yiwen deg-neɣ ad yesɛu tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi uqbel i yezmer ad ikcem ɣer lǧennet. Issefk-as wul ajdid, tikli tajdiṭ. Neɣra, Ṛebbi ur iceggeɛ ara Sidna Ɛisa ɣer ddunit iwakken ad yeḥkem ɣef ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken s yis. Sidna Ɛisa diɣen ur d-yusi wara ad yili d lmital lɛali kan fell-aɣ, lameɛna yusa-d ad isellek s idammen-is lfedya ɣef ddnub-nneɣ. Daymi neɣra akken Musa isɛali azrem di lxali, akka i yessefk ad ittusɛali Mmi-s Ṛebbi, iwakken kra n win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Medden illan d Musa di lxali ttwaqqsen s izerman n lmut. Ṛebbi yumer-as i Musa ad isɛali azrem n nnḥas, iwakken wid akk ara imuqlen ɣur-s s laman ad ttuselken seg lmut. Wid ur nxeddem ara akka, wid ur numin ara, mmuten. Akkagni, wid yumnen Sidna Ɛisa yettusɛali ɣef ṣṣalib, ɣef ddnubat n wat ddunit, ad ttuselken. Issefk ad namen ma nebɣa ad nettusellek. Mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Neɣra diɣen medden ḥemmlen ṭṭlam wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Taḍebsit-nni n nnḥas teqqim deg ṭṭlam, ulama win i tt-ixelqen iqelleb fell-as. Cwiya becwiya ṣṣifa-s tuɣal tɣum s lwessex. Mačči akka i yella lḥal i wid yugin ad uɣalen ɣer Ṛebbi ad nedmen. Neɣra, kul yiwen ixeddmen ccer ikreh tafat, ur d-ittas ara maḍi ɣer tafat, amar ad ḍehren ccɣel-is. Ad nkemmel s imeslayen yettwaketben i wid iqeblen tudert tajdiṭ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wid yuɣalen d lxuluq ijdiden s laman deg-s. Sya ɣer zdat, ur ilaq ara ad telḥum am at leǧnas ileḥḥun di zzux. Iṭulem leɛqel-nsen, beɛden ɣef tudert n Ṛebbi, ɣef ddemma n lǧehl ilan deg-sen, ɣef ddemma n taɣert deg wulawen-nsen. Lameɛna, kkset seg-wen bunadem aqdim, nni ifesden s ccehwat yesɣelṭen. Ad tseǧǧdem deg ṛṛuḥ leɛqel-nwen. ad tselsem bunadem ajdid, ittwaxelqen ɣer ṣṣifa Ṛebbi, deg lḥeqq d uqeddes d tidet.